Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos presidente di Arubanse Voetbal Bond, nos ta referiendo na señor Roland Laclay, cu kende nos lo bay combersa awe riba diferente topico di nos mundo di futbol manera cu ta bayendo. Laga nos bay un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek nos ta combersando cu meneer Laclay himself. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Randolph Laclay, presidente di Arubaanse Voetbal Bond. Randolph, bon tardi. Bon tardi, Claret. Kon ta bai? Danki pa e oportunidat un biaha mas. Wak, Randolph. Kon ta pará ku e último desaroyonan alrededor di nos stadion Guillermo Próspero Trinidad? Bon, locual mi por bisa ta cu ya e ta bou construccion, nan ta trahando riba dje, renovando. Ya, awokinan e ta cera, dus mi no por drenta zomaar bay wak e. Bo a comprende si nan ta trahando duro, nos ta bay tin bishita di hendenan di FIFA tambe pa bay tira un bista con leu e trabounan ta. Pa nos e ta hopi importante pa wak e turf cu mi a comprende pa den luna di juli e lo wordo poni, e turf nobo. Y esey lo crea tambe e oportunidad, apesar cu e stadion lo no ta full cla ainda, nos lo haci toch un adaptacion pa wak si nos por hunga nos weganan internacional na Aruba mes. Mi ta kere despues di tanto aña, sikiera nos por hunga na cas, mientras cu e construccion ta sigui. Mi ta kere nan ta interumpi e trabounan pa e wega tuma lugar, pero despues nan lo sigui y si tur cos ta bon, m'a comprende pa fin di e aña e stadion ta completamente cla. Wow, bo sa, bo a contesta mi dos pregunta, si como a simple pregunta. Paso, pa bo a haci este veld un tiki mas grandi, bo tin cu coba den e turf. Bo tin cu coba den e turf, bo comprende? Y bo a contesta el caba, cu ta great di tende esey. Ta great di tende esey, as a matter of fact. Tende, ta intencion pa haci Centro Deportivo Frans Figaroa mescos? Bon, esei mi ta kere ta den, no ta den man di AVB, manera bo a bisa, mirando awokinan tòg ta bai tin un stadion, si turf wòrdu kambiá ku ta kumpli pa e eksigensianan pa weganan internashonal, segun standartnan di FIFA i Concacaf, e ora ya e nesesidat pa tin un di dos stadion ta bira ménos, pero mi ta kere esei ta lo ta den plannan di minister òf FFT òf Lotto. Si acaso ta bay haci adaptacion na Stadion Frans Figaroa. Esey ta kere a nan lo por contesta miho. Kiko ta e ponencia of kiko ta e, haya palabra na holandés, papiamento, kiko ta e houding di FIFA mirando cu AV, mirando cu AVB na e momentonan aki ta trahando den e direccion pa haci e veld un veld acepta of regula door di FIFA? Sí, no, e ta asina ke nan e trabou na Stadion Guerra Trinidad ta completamente wòrdu hasí dor di gobièrnu, finansiá completamente dor di gobièrnu. AVB direktamente no tin a bisa input den e trabounan na e momento aki. Lógicamente pa nos sí e ta hopi importante pasobra ta pa nos por hunga wega internacional. FIFA sigur ta contento, Concacaf tambe pasobra nan kier pa tur pais miembro por hunga nan wega internacional na cas. E no ta dushi pa bo hunga weganan afó mientras cu eigenlijk bo mester por a hung'é na cas y mi ta kere tambe pa e tanto pa e hungadónan mes tambe cu lo ta hopi gana di hunga dilanti nan propio publico. Y ya, tanto FIFA Concacaf ta juist stimula stimula esei hopi y nan ta sumamente contento y nan ta hasta dispuesto pa yuda AVB y tambe gobierno wak kico mester worde haci pa e wega por tuma lugar na Aruba. Ora nos papia ku e sentelban ta bin un nobo pasobra ku e veld ta bin un tiki mas grandi, bo ta mishendo tambe ku e tribuna, su kapasidat? Segun bo a komprendé, nan a hasi tur e midinan e no ta bai tin efekto pa e sentelban òf e tribuna etsetera. Segun bo a komprendé, si tin algun trabou òf kambio mester tuma lugá, esei lo ta minimal. Esei nos a pidi e specsnan si for di e contratista via minister nos a informacion tamaño di veld e tipo di turf etc e informacion e nos a pase pa Concacaf tambe pa nan cheke y nan a bisa nos cu tur cos ta mustra ok. Aboso ta satisfecho no loke loke bo sa loke bo ta tende bo ta mira awor na e momentonan aki. No, nos no tin, nos ta pensa si di hasi un bishita pa wak e status ora nos tin personanan di FIFA akinan na Aruba, esei nos a pidi minister kaba i el a duna nos tambe ok, osea nan tambe ke wak pa esei ta mas pa sigurá ku tur kos ta bayendo riba e bon kaminda. Ki tempu nan ta bin? Siman aki. Ablief? E siman aki, mañan. Mañan, oh, oh, lo, ey, de manera, manera un cos, un cos ta planea con kita otro, no ta verdad. Mi todo sa nada, nada de visita kinan. Pero, vos ta yeah. algo extra pa hende di FIFA? No, mi ta kere, lo cual nan ta bin hasi ta, ta pa, pa su manera mi ta bisa semper, no? E meta no ta pa nos tin estadion kla pa un wega internacional. E ta un di nan, esei ta un deseo eigenlijk ku bo tin, pero e meta grandi ta pa una bes ku nos kumpli ku e eksigensia, ku nos tin un stadion ku nos por hunga nos weganan internashonal akinan na Aruba, esei ta hasi tambe ku fondonan ku nos tin pa basta aña wantá einan na FIFA, e fondonan ei ta wòrdu poni disponibel. Anto e ora nos tin nos proyekto pa bak ku nos ta bai upgrade nos Veldnan, mirando cu hopi di e veldnan di nos miembronan ta den hopi mal estado, unda bo nos ta mira cu e postenan di luz por bin abou of e bombionan no ta funciona mas, of nos ta mira tambe kisas e e parti di facilidad cu falta baño, falta kisas algun cosnan pa drecha cu tur eseinan, anto Gran parti dje fondonan ku nos tin disponibel ta pa nos yuda upgrade nos miembronan pa lokual ta nan propio vèlt, nan fasilidat. Televidente, laga nos ta hebe time out kortiko asina ke nos bin bèk. Nos ta bin kombersá un tiki mas riba e e kontenido, e renobashon ku ta bai tin den otro vèltnan pasobra ku desaroyo di bo futbòl ta bai man en man ku desaroyo di bo kuerpo tékniko i tambe bo fasilidat. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Randolph Laclay, presidente di Arubanse Voetbal Bond. Randolph, nos ta apoyando ku un suma basta grandi si nos ke bai renobá tur nos fasilidatnan. Pero, si nos por haya via FIFA sierto sumanan ubiká pa nos, laga nos kuminsá hasi nos vèltnan poko poko, ku dado momento ora ku bo, pasobra bo futbòl tambe ta kresiendo poko poko awor akinan, na e momento ku bo bira dje grandi ei, nos por tin kompetensia no solamente na stadion, pero rònt Aruba e ora ei. Sí, no, e suma ta un suma konsiderabel, mirando ku pa basta aña e ta. E ta hopia einan, so nos no por us'é promé. Dus el a keda spaar. Nos ta bezig tambe, esei tambe ta e bishita di e parti FIFA pa nos kuminsá traha riba e e proyekto, ku ta bira un proyekto grandi, dus nashonal. Einan nos lo reuní tambe ku gobièrnu pa wak ver kiko ta bira e input di gobièrnu, si por ainda. Tin entre otro nos ta pensa di buska algun turf fields ku nos por kuminsá pone na algun club. Tambe ya drecha lus òf vèldnan ku falta lus wak si nos por yuda nan yega na iluminashon. Idea ta ku pa bo tin un proyekto ku ta un before i un after. Dus nos tin for un deskripshon e situashon aktual. Esei nos a kohe un report di ful e tur e vèldnan ku tin di nos miembronan i tambe nos lo traha e ora un diseño kiko mester bira despues, tanto riba lokual se yama middellang termijn, dus pa e próksimo tres añanan, pero tambe op de langere termijn, riba término un tiki mas largu, kiko mas lo bin despues pa sigui. I ku mi ta kere ku un proyekto bon hinká den otro, ku den dies aña nos standaard di locual nos ta considera facilidadnan deportivo of den e caso aki di futbol ta bay ta riba un nivel hopi halto unda mi ta kere cu si nos ta yegando aña binti trinta mi ta kere ya pa locual ta futbol hunga riba santo no ta na ordo mas y tambe e parti di lo higienica di e parti seguridad ta bay ta riba un nivel hopi mas halto. Ya nos tin cu cuminsa cu stapnan chikito. Nos danki na e parti FIFA ku e fondonan a keda poni einan un banda ku nos por hasi un inyekshon grandi pa kuminsá di biaha i mi ta kere ku transkurso di añanan mas i mas nos lo sigui desaroyá lokual ta e vèltnan di nos miembronan. Bo sa dado momento bo ta kòrda ku bo mes so tin e kombersashon ku tabata tin manera un struikelblok, nan pone asina, nan usa e palabra hulandes ei, pa yega kaminda bo ke yega si ta ke direktivanan di e klupnan ku ta miembro di AVB. Kon leu bo sta ku esei? Sí, no, e kos ta ku e parti mas grandi ta e kondishon ku tabatin pa Aruba ponga wega internashonal na Aruba. Esei ta un kondishon, ya, nos a hiba vários diskushon purba di yega na un solushon via huntu ku FFD pa e parti di Frans Figaroa. Nos di gobierno nos ta sumamente agradecido cu despues a yega un oportunidad cu gobierno mes por a financia e parti di Stadion Guillermo Trinidad cu ta propiedad di gobierno di Land Aruba y e ta nos stadion nacional y esey ta pone cu ta habri e ora e oportunidad pa AVB haya e fondonan aki y usa e fondonan aki pa yuda su propio miembronan. Riba dje AVB di su mes tambe ta esaki ta un proyekto ku kisas ta mas den término largo, pero si djawo kaba nos tin ku traha riba dje, ta pa aki poko tempu AVB tin su propio stadion tambe ku ta kumpli ku eksigensianan pa wega internashonal. Ku esei nos lo evitá kualkier problema ku por tin den futuro ku e stadion kisas no ta wòrdu mantení manera ku e mester ta, lokual a pasa ku tantu Frans Figueroa i Guillermo Trinidad. Kua kousa ku nos no por a hunga wega internashonal na Aruba? Mi ta kere momento ku nos tin e nos propio stadion. Ban spera ku aki par di aña, mi no por bisa eksaktamente, pero sigur den sinku òf seis aña AVB tin su propio stadion i e ora nos por evitá tur e problematika ku nos a pasa den e último shete añanan sin ku nos por a hunga wega internashonal na Aruba. Tende, Randolph, un un di ultimo preguntanan. Ki suma nos ta papiando den renobacion di e parti di di Guillermo Prosperidad? Bon, manera pa bisa esei ta wòrdu finansiá dor di gobièrnu. Mi ta kere anan tin e sifranan eksakto. AVB mes no tin input finansiero den dje grandi. Nos ta bai tin algun parti si ku nos lo take care pa nos kuenta pasobra e ta na benefisio di futbòl mes. Pero e suma grandi completo esey ta di parti di gobierno. Tremendo. Ok. Televidente, wow, basta informacion nos a hawe for di nos amigo Randolph Laclay, presidente di Arubaanse Voetbal Bond, loke ta referiendo, loke ta tocando nos mundo di futbol. E futuro ta mustra bunita. Nos stadion ta bin kla e aña aki unda nos hunga wega internacional. Ojalá ku nos hunga e aña aki wega internacional. I djawor ke kaba nos ker hasi un apelashon na henter mundo di futbol. Na e momento ku e promé wega ei tuma lugar, Ban apoyá en grande, no ta importá ken ta hungando. Aruba nos ta bai ta, ban mustra mundo henter ku nos tambe ta konta den futbòl, òf nos ta bai ta konta den futbòl den futuro, spesialmente e direkshon ku nos hiba na futbòl. Randolph, danki pa tur informashon ku bo duna nos awe ku ta ta hopi mes, as a matter of fact. Hopi suerte i bo mes sa, man duro i pusha padilanti hermano. Thank you.